мына портретті қараңдар жігіттер, алыстан қарасаң нәкеңнің суреті сышадан келген подарок екен. Қазір жақыннан қарайсыңдар енді. Жақындап келдім. Портрет жоқ. Енді арасын қараңдар, міне ашкидің сынықтарын жасаған. Каждый ашкидің арасында қазақтың қандары мен билері бар, міне көріндер ме? Қалай жасаған? Міне. Жүре береміз енді. Бәрін аралауға уақыт жоқ. Қысқаша көрсеткен деген ғой. Міне артқа кетемін қазір қайтадан. Ашкидің сынықтарын жасаған портрет көріндер ме?